gari mangna kari twlangjak hwnkhe thanglai phung. Agi o CPM rok o gari mangna karinai Dosrot bai sajak hwnkhe, Nipen Chakraborty bai sajak hwnkhe gari mangna kai chirik laio. Udastoder susto punorbason dite hobe. O udasto tamo, susto punorbason tamo, abo sai si maya. Yang khe abo samani kok wngkha tamo, ani jaga no buino bagwi risi dei, risi dei, risi dei, hwnmani abo. Hingke gari mangna ma kak hwnkhe no agio tamo lai Tiprasa rok, ei CPM khailai khailai, ani jaga, ani bwsani jaga, ani busukni jaga, ani borani jaga, abono buino bagwi risi nei, risi nei hinwi barsa barsa mwsawi chang kolwi Tiprasa rok CPM khailaikha 35 bosor. Bosor brono damang, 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 khitma chempai thangbaikha. Khwnaio thok kwrwikha, thok motom phuluk mani thok kwrwikha. Mai motom chamani mai kwrwikha, jaga tongmani jaga kwrwikha. Khikrok chemai thangbaikha. Cha tongjanai jaga kwrwikha. Tabuk khe murasing bai murasing, riyang bai riyang, takhuk bai takhuk jaga seklai bulai laio. Age khe ani jaga no buino bagwi risi nei, risi nei, risi nei hinwi thanglai se. Omo hai khlainai ses khailaikha, kintu wansukna rwngya. Gari mangna ma kabla, suak mangso ma chabla, bura batta manbla, hinwi thanglaikha. Ses kwma baikha. Tabuk nijeni busuk bwthai rwngkha jaga huka kwrwngwi nai, huka huka chirigwi nai, jati phiyokna hinwi chirigwi ma tonglaikha. O Shillong, Guwahati, Bangalore thangwi nai labour ma khatokha. Obo hai obostha. Tak bo bahai no bahai. O chwng tax rwui nai 10,000 koti rang rwo sorkarno. O 10,000 koti bai chini Tiprasani unnoti khaidi. Tiprasani bagwi se o rangno chwng khoros khailainai. ADC o direct fund, ADC o khomota nalainani bagwi phaidi thansa wnglainai hingkha khe baksa khe BJP khaiwi, CPM khaiwi, ani tax rwmani rangno ano chariyawi, ani bwsa bwtwino chariyawi, buino charu dei, buino town o building chukru dei, chukru dei hinwi chirik lai si. Omo wngkha chini Tiprasani tongmung tabuk, aigi khe jaga bakha, tabuk khe nijeni rangno buino bagwi tongnai si. Nije khe waisa khwnai thok thapro puro rang puisa kwrwi bigra khe tonglaio. O election phaikhe jono pocket o 5,000, 5,000 darijak khe chuak botol twi waisa bulai lai sinai. Omo hai choritro chini Tiprasa ma sarinai. Omo hai choritro sariya wngkha khe agami din bobisot wak jemon chawi nungwi bazaro twlangwi KG hisab rwtai phaljago, Tiprasa rokbo KG hisab rwtai phaljaknai, phaljagwi tongo tabuk. Phaljagwi no ei obostha phaisok paikha. Amoni bagwino chwng tini ei Tripura rajyo o khoroksa sokto netritwo nango, khoroksa kwrak rajniti, khoroksa kwrak chwngno twidulnai nango. Ei khoroksa kwrak twidulnai nangmani jorao chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya chwngno netritwo rwnani bagwi bini rajbari yakarwi, bini aram ayesh yakarwi tini bwskango thangwi nai lorai khai tongo. Agi o raja rok saka po, o Bir Bikram somoyo refugee hokbadi nokra bari hima se soi soi jabra no se hogwi tongpho. Omo khe chini borokni choritro. Tabo raja saka joto thansa wnglai de, thansa wngwi nai kendroni theke dabi tikari ma tubunai, kendroni theke adai khai ma tubunai sama se baksa khe kana bai khe hi hinwi se waisa rangchak berajak khe barsai phuteng khe thanglai si. Chini o elakani borok amtwi besi rangchak berajak khe o bigrasa kwpal hamyasa selersa yapri usla khoi phano rangchak manlang tong khe kana bai khe hi hinwi kana hima se swrwngnai hinwi nai BJP bai khe khai CPM bai khe khai naigra hinwi nai a rangchak bostano kaphigeni phureng khe barsai thango. Hingkhe ba kwpal no kwpal. Aboni pore khe khaisi ri naikhe bo kwpalo thutai phano mansi tong khe goja bai khe him hinwi nai aphuru khe thanglainai se. Chini borok rokni choritro wngkha omo hai. Ei choritro no sariya sa, e kana bai khe him, goja bai khe him hinai rok. Chwng tini chini obostha agami dino songkoto kwlainai. Chini obostha agami dino bobisot ondhokar wngwi thangnai. Tini jara orni o khwnai tongnai rok nijeni bagwi ta wansok di, phiyaba chikon chikon chwrai borni bobisot ni bagwi chwng ma wansoknai. Borni